clogs. First class number 79 on page 164. First, 959. Second, 958. Third, 963. Fourth, 952. Fifth, 960. And sixth, ymlaen â ni de. Pencampwriaeth arall. Pencampwriaeth arall yn yr adran C. Yr un gynta yn yr adran C ar bencampwriaeth am yr eboles neu adfarch blwydd gore. Ac tu flaen i ni, fe fydd yr ebol gore, Croslin Encanto, a wedyn yr eboles. Dath i'r brig, Ashmed o Dilaila, ac wrth gwrs mae'r ail yn y ddoi ddosbarth yn gallu dod ymlaen i gystadlu fyd. Odi. Oedd hi'n hyfryd i glywed ymateb Thomas, ie? Wedi ennill pencampwriaeth ar tlws Cof am I daid. Robert Owens, ie, Bob Owens. Brydfa Fryers, ie, yn ddad ci iddo fe. Ydy, fe fydd Bob yn Robert Owens yn ddad ci. Ydy, bydde hwnna rhywbeth bach special wedyn ni. A dyma ni, Croslin Encanto. A dyma'r ebol gore ar y diwrnod. A ti'n gweld mae tipyn bach o drwch yn hwn, yn dweud e? Os. Tipyn o gorff. Dyw e ddim yn ysgafn. Nadi. Os da ti un adolygiad arno fe wrth edrych ar y bencampwriaeth yma? Blwydd oed. Dwi'n credu bod yr ebol blwydd digon agos i'r march oedd gyda Geraint yn y blynydde cynt. So, wi ddim yn gwybod, fe gewn ni weld. A dyma hi'r eboles o'r ei, atgofio, Ashmed o Dilaila. I gymaru ar ebol, mae'n disgwyl fel menu yn dwi. Ydi. Mae'n disgwyl fel menu, ond eto, mae digon o gorff, digon o drwch. Dyma bach o asgwrn. Maen nhw'n bar da wedyn ni, mae fe wedi dywys yn dda. Ac ddim yn dal y ffrwyn yn rhy dyn chwaith. Yn rhoi chydig bach o raff. Cerdded yn bwysig ar hyn o bryd, ti'n bod, mae rhaid dangos bod nhw'n cerdded, mae rhaid cofio oedd Geraint. Thomas Tylynau wedi dechrau magu ponis o dan gyfrwy, so bydd e'n wain gweld bob cam. Dim ond falle ar trot, ynddi fe. Ni 6-2-9, sef Nebo Rosalind, yn eiddo Owen Jones. Allan o'r march Donis Importance a'r gaseg Nebo Rebecca. Yna ni, beirniad. Geraint Thomas. Brydfa Telynau a Pontywyled. Pontywyled I ddechrau. A wedyn fe ddechreuodd Brydfa Telynau gyda'i bartner. David Jones. David Jones, wrth gwrs. Ac mi oedd David Jones yn beirniadu'r adran A a'r adran B, a Geraint I hunan yn canolbwyntio mwy ar yr adran ec a'r adran D. Ar hyn o bryd o'r adran B, fi'n credu sy'n fwyaf gyda nhw. Gyda Geraint gydre. Carles Babysham. Eboles, adran C. Fe oedd yn ail wy'n deall yn yr eboles neu adferch. Felly mae na... o'n i'n meddwl bod i'n mynd I fynd tuag at y Stewart. Mae'n licio cadw ni ar ein trad. Mae pencampwriaeth arall yn dwynnu'n sylw ni nawr, sef y pencampwriaeth Merlod Cob, yr adran ec yn rhan wilod y brif gylch neu'r D. Mae'r ebolion, yr ebolesu a'r adferch yn dod nôl at ei gilydd y gore o'r gore. Y blwydd oed. Ac wrth gwrs gyda'r pencampwriaethau Merob, mae'r ail yn cael dod mewn. Gallwn nhw gystadlu achos pencampwriaeth yn dos. Falle bydd well yr ail yn un ddosbarth gyda'r beirniad nag yr enillydd yn y dosbarth arall, os ydy hwnna'n neud sens. Ydy di. Ie, a mae wedi digwydd fyd, mae wedi digwydd. Ar hyd y blynyddau. Geraint Thomas fyny yn beirniadu o Wynedd, fferm Gwylfa. Wedi cael cyfle I edrych arnyn nhw yn symud. A mae'r het yn dod I ffwrdd. Ie, yr ebol sy'n mynd I gael I fyd. Gwych! A wi cofio yr ymateb pan yn enillodd hi
cyn dod fan hyn, oedd hi'n dan dimlad yn emosiynol iawn. O, ddiw, derig y golwg ydw i'n llefen to. Dim to. Syne ni ddim. Stacey Rogers a Crosslyn Encanto. Siom wedyn ni, Siom. Mae ein beirniad yn yr adran ec, sef Mr Geraint. So dyma ni ar ebol, neu eboles wre, yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn, Crosslyn Encanto. Fel oedd Heledd yn gweud, perchynog yw Stacey Rogers. Wedi cael ei fagu wrth y march Donis Rîm ac allan o gweinydd Lwys. Stacey Rogers. Cadw popeth o'i gilydd ar hyn o bryd. Dim gormod o lefen a gormod o siom. Ac i gyrraedd ac i ennill, a wedyn ni fynd ar bencampwriaeth. Tymod, mae e'n anamal iawn mae hynny'n dod mewn gyrfa. Dyw e ddim yn digwydd yna. Dim mor amal â ni. Mae'n rhaid i ti... Wel, neud y mwy o bob eiliad pan ti'n cyrraedd y brig yn dos. O, na ni Erwyn yn gweud cyfrolau. Wrth gwrs, tipyn bach o waith tu flaen i Crosslyn Encanto trwy'r bore. Fe ffem mlaen, wrth gwrs, i brif bencampwriaeth yr cyfle ifanc. Tuag at amser cino, fi'n credu. So, nôl i'r stabal i gael. Dyma bach o ddŵr a dyma bach o gysgu, falle. A nôl edron. Na ni. Mae'r cyffro yn ormod. So, show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the best yearly colt filio gelding in the section. Felly na chi Stacey Rogers yn cael bore Penc.Ifanc ac yn dangos hwnna i'r dorf hefyd. Crosslyn Encanto yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw fel tîm. And now, following on from those two strong early classes in this section. Wel, dyma fi gyda Stacey Rogers a pencampwr yr ebolion ebolesi blwydd o'r adran A, adran C. Stacey, I don't know who's more excited about this, you or the pony? How are you feeling? Shell-shocked, if I'm honest. He's only our second pony that we've ever bred ourselves. So it just means everything, the fact that he's homebred. And I very nearly got somebody else to run him for me today, and I stopped myself. I made myself do it, but yeah, it's everybody's dream in the Welsh world to win the Royal Welsh Show, to do it today and to do it with a homebred pony. It's everything, absolutely everything. It certainly doesn't happen to many people, and well done you for continuing to lead him, because I bet that meant a hell of a lot more to you. It did. Yeah, no, I'm absolutely overjoyed. Have you got more now this week, or is this topped your week? He's the only pony I've brought this week, so that's enough for me. Winning the class was enough, so to go yearling champion as well is just... It's just the icing on a cake. It's incredible. Well, we won't hold you up any longer. I can see he wants to get back to his stable and you need to go and enjoy. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau.